nhưng xong anh nhà chấp đam cam vị thi là bao giờ được ngày này ngày này ngày tì mà phải bay khai cả cái đá cho nên people mà phải bay đôi rõ đón cứ dương thôi về tất cả chụp chung khné nở hai về tại đây sao ngày này pleang trả anh dương thôi khang kẹo bán thôi nở khang khnông chẳng đăng ta bóng ôn na khla ban cái lại sụt bùa tê muốn nâng chun thì tì này tập bóng đã bay ở bóng phải đam bận vô được khnông cam vị thi là bao giờ được khnông ngày này nhóm xong rụm lật ពីរបស់ព្រះពុទ្ធដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាការងារមិនច្របូកច្របល់គឺជាមង្គលដ៏ដំខ្ញុំចង់ប្រាប់ធម្មិចខ្ញុំចង់និយាយថាបងប្អូនត្រូវស្គាល់ការងារណាដែលជាការងាររបស់បងប្អូនហើយពូក៏បានស្គាល់ការងារណាដែលជាការងាររបស់ពូដែរការងាររបស់បងប្អូននៅក្នុងពេលនេះគឺជាការងារយល់ជាការងារយល់អញ្ចឹង ធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានយល់បងប្អូនត្រូវដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងអញ្ចឹងថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានយល់អានឹងគឺជាការងាររបស់បងប្អូនគិតមើលមើលថាការងារណាជាការងាររបស់បងប្អូនស្អីដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើការងាររបស់បងប្អូនគឺការងារយល់ហើយបងប្អូនគិតមើលថាធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានយល់មិនគឺស្ដាប់ហើយយកទៅពិចារណាស្ដាប់ហើយពិចារណាដោយស្មោះត្រង់ដើម្បីឲ្យបានយល់អញ្ចឹងស្ដាប់អ្នកណា ស្ដាប់នៅការពន្យល់អញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែបំពេញតួនាទីបំពេញការងាររបស់បងប្អូនឲ្យបានត្រឹមត្រូវនោះគឺជាការងារមិនច្របូកច្របល់មានន័យថាបងប្អូនដឹងថាការងារណាដែលជាការងាររបស់បងប្អូនហើយការងារណាដែលជាការងារដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើអានោះគឺជាការជួយខ្លួនឯងមនុស្សគឺវិញ្ញាណបើមនុស្សគឺវិញ្ញាណវិញ្ញាណហ្នឹងវាត្រូវគិត ឲ្យស្គាល់ថាវាជាស្អីហើយវាត្រូវធ្វើស្អីដើម្បីឲ្យខ្លួនវិញ្ញាណវានឹងតើវាបានជាប្រយោជន៍ស្អីទៅដល់វាការងារມັນជាបោកច្បល់អញ្ចឹងត្រូវតែស្គាល់ថាស្អីជាបងប្អូននឹងហើយបងប្អូនត្រូវធ្វើអីអញ្ចឹងការងាររបស់បងប្អូនគឺជាការងារយល់ហើយធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានការយល់ມັນស្ដាប់ថាស្ដាប់អីស្ដាប់ការពន្យល់ស្ដាប់ការពន្យល់ហើយ បងប្អូនស្ដាប់ពិចារណាឲ្យឃើញទៅអានឹងវាបានប្រយោជន៍ទៅវិញ្ញាណដែលជាបងប្អូននឹងហើយអានឹងគឺជាការងាររបស់បងប្អូនហើយអានឹងឃើញវាជាមង្គលហេតុតែបងប្អូនអត់យល់បងប្អូនច្របូកច្របល់វល់វែកពេញហ្នឹងហេតុតែច្របូកច្របល់វល់វែកគឺអត់បានមង្គលទៅបងប្អូនទេឥឡូវងាកមកពូពូក៏ធ្វើការងារពូដែរពូស្គាល់ការងាររបស់ពូពូគឺជាអ្នកពន្យល់ពូធ្វើជាអ្នកពន្យល់ពូសរសេរពន្យល់ ពូឡាយពន្យល់ហើយនឹងធ្វើការជួបជុំរាល់ថ្ងៃនឹងពន្យល់ដើម្បីឲ្យបានការយល់ហ្នឹងទៅដល់ទីជិះរបស់អ្នកស្ដាប់អញ្ចឹងឃើញបងប្អូនឃើញពូបំពេញការងាររបស់ពូបានយ៉ាងល្អឥតខ្ចោះទេអញ្ចឹងពូខ្លួនពូគឺពូបានមង្គលហើយការងារមិនជាបុកច្របល់ជាមង្គលដ៏ដំអញ្ចឹងបងប្អូនមើលមើលប្រើធៀបមនុស្សគេទៅបងប្អូននឹងមើលឃើញថាពូបានមង្គលហើយចុះបងប្អូនវិញ តើបងប្អូនបានបំពេញតួនាទីធ្វើការងារដែរជាបងប្អូននឹងបានត្រឹមត្រូវឬអត់បានល្អឬអត់បើមិនបានល្អទេបងប្អូននឹងមិនទទួលមិនបានមង្គលទេហើយតើមិនបានមង្គលហើយទៅណាដឹងទៅណាទៅខមសត្វអត់ពីមនុស្សហើយហើយជិះកិច្ចបន្តនេះខ្ញុំសូមជូនអ្នកនាងទៅបងប្អូនផ្ដើមបញ្ចូលនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់ក្នុងថ្ងៃនេះ ពុទ្ធលោកប្រាប់ថាស្លាប់ធัวកើតបញ្ញាមិនដឹងអាចត្រូវគ្របបេណាទេវាកលៃពាក្យពុទ្ធនឹងថាស្លាប់ធัวបានបន់ព្រះពុទ្ធប្រាប់ថាស្លាប់ធัวកើតបញ្ញា អ្នកដែលពន្យល់អំពីធម៌គឺជាអ្នកឲ្យធម៌មទានគឺឲ្យការពន្យល់ឈ្មោះទៅរោគវិញ្ញាណដែលជាសត្វវិញ្ញាណយកអីមិនបានទេយកតែបញ្ញានឹងបញ្ញាគឺអារម្មណ៍យល់វត្ថុទាំងឡាយវិញ្ញាណវាច្រឡំ
Tha sa bọ cái nâng trời ca nâng. Sa bọ cái viết đăng tê. Đã đăng cư vì nhiên. Hơi vì nhiên viết chở lòm. Tha sa bọ cái nâng trời ca nâng. Thời ca thuộc sa mặt. Thời ca mục mốt kê tử vua. Sắt tay vùng về. Giờ lót. Sắp thua cát bà nhà. Nẹ bình dụng thua. Cứ chỉ nẹ ai tiên. Chỉ ca bình dụng. Hai bà phút. Lúc xâm đại thá. Thua mà tiên. Cứ ca bình dụng thua nâng. Cứ chỉ tiên. Pro xa thay thla. Chỉ nẹ ai tiên đang buồn. Hai bà phút. Lúc nẹ. Phơ thua mà tiên nâng. Lúc chỉ nẹ. Phơ thua mà tiên nâng. Hai lúc xong dương mà vĩnh nó. Lúc bất nạ bạt. Màu dương vĩnh nó. Màu bị dương vĩnh nó. Xong bất nạ bạt màu bị dương vĩnh. Dốc à há. Màu chỉ châm riêng cài. Bông ôn. Cất bờ. Rập bất á. Chỉ con sát đạch. Sở bố trọp thầm bạch lăng nà. Bà bút. Xoay nào ca trả đắng. Cứ tách tha, tách không ở rộng dù, rồi bà bông bà tách tha bà bút ta rộng xây. Mà ai khuôn. Bà bút xoay rộng sạch chạ thua đang xây, sạch chạ thua nông. Bà bút xoay rộng sạch chạ thua. Đố chìa bà bút nâng ta rộng ấy mà đại khuôn chân. Bà bút ớt tế, ớt miên bán ta rộng ấy mà đại khuôn tế. Xoay vô thả, ăn nâng ạ, xây kê. Sắc xa ở dưới thật anh em xảy kê. Dù lọt. Trạch đăng kì trạch đăng nâng. Hai xâm đánh prap bằng bồn vinh. Thật anh em xảy kê. Chắp đám bì ca dù anh em hay. Bạn đăng thà ta riêng bằng màn. Sa má vì dìa mẹ ọt riêng nóng phì yếm. Dù lấy. Ta riêng đó ô xà lý. Ta riêng đó à mà riêng nóng trai ọt. Dù mà ai anh nhé. Hãy ăn đăng ăn xảy phong. Dù lót. Bà cốp mốc là bó trên trăm dì vật. Bởi mình xóa ăn xảy phong nè. Ôi xóa ăn nhé. Đại hai thật xóa nó cứ kết dùl á. Kết ăn dùl phong. Đại hai thật dương cứ vì nhiên. Bà bất xâm đánh. Đại hai thật vì nhiên nó cứ cầm lăng xuất. Hai ba chị đăng. Thôi kết ở dùl bì xạ phiệp. Lẹ cả nạ rồi bó cầm đắng. Sốt nông. Sạ phiếp lẹ cả nạ. Mình mến. Còn ta chăm bí ế. Tha cầm lăng sốt kia tới. Ba rõm vô lộ. À cầm lăng sốt đang riêng rơi vì là bí bách. Vì chí sạ phiếp cầm lăng. Này kìa là bạ vân. Vô lát. Hai sạ phiếp cầm lăng. Khoan ta kích nó có đăng này. Sạ phiếp cầm lăng cứ thế. Việc cá máu bị sảy mũi thơ cho là na. Bởi sảy mũi nó. Việc chốp thơ cho là na. Việc chốp. Việc bắt. Bắt cả lăng. Hay à là bọt thơ cho là na. Ú tiểu hoa bắn nắng ấy. Bắn nắng ấy. Hay bởi vì vỡ bóng. Nó cầm lăng với nó. Việc chẳng ai. Việc si xó. À cầm lăng chẳng ai bắn ná. Việc si xó. À lươi ảnh vỡ lăng bắn ná. Bởi tha à nâng vỡ tới. Việc bác kế bằng đặt đáy đá chương kế nóng. Cứ ảnh năng bắn năng năng. Bởi việc bác bị tốt ở nơi tình yêu. Việc vớt đáy bằng việc bác. Dù lát. Tại ảnh năng nó nô. Hãy đá chương đánh mắt. Hãy đá bê ảnh nó chụp vớt ta tệ. Dù lấy. Cầm lăng. Mình chẳng ạ. Hãy kết bị sạp hiếp lẹ cả nạ rồi bỏ cầm lăng này. Ta sạp hiếp lẹ cả nạ chẳng ạ. Rồi bỏ cầm lăng ạ. Cứ cát mơ bì rạp bỏ muối. Đại miến cho nó. Khi nông cát này dương nó cứ vừa. Cả là bạc nó. Đại miến thiết đầy tật lương cho nó vừa. Chánh chứ cầm lãng thiết đầy tật lương cho. Lẹc nạ rạp bỏ cầm lãng. Anh chân cứ tha rạp bỏ nâng vừa. Chánh chứ cầm lãng. Chốt vừa. Ô hà linh. Ta lẹc nạ anh chân việc ai khai mà chỉ nâng bán ai ọt. Kết mơ. Khai mà chỉ nâng, à nâng viên mình mau bị nào vậy?
Anh đang thiệt. Vô lọt. Ôi school lẽ cái nạn nó bỏ thiết. Nâng lẽ cái nạn nó bỏ cầm lăng. Tại ọt dô bị cầm lăng. Ọt dô bị thiệt. Ất dô thua bàn tê. Đôi thôn nạc chiên nè. Ất dô thua bàn tê. Rùa. Khân ông ca ăn ở vọt. Vì nhiên đã chỉ dường nâng. Pra thuyê tầng prám. Đăng. Thân ạ. Bó trừng. Dô lại. Chỉ thiệt. Đôi chân này. Vì nhiên pra khúa. Tại sớp cái này, anh ấy thiết, à khu nâng kích thân thân nâng thiết đấy. Sát dòng, ớt vô thua. Tâm ná cá khó, nó ruộng, nó lọt. À khía tha, anh ấy cát, à lột cát, à lột. À khu nâng bị tha nâng cát, à lột bơm. Thiết ta cát lột. Ất đang thiết rồi, cầm lăng mạch phong, à khía rồi. Khơi là mắt, biên giấy á, khơi là mắt, lư là mắt, bò tam thuyết tầng trăm là mắt, thuyết khua biết đó. Ất, Ất mến chỉ thuyết mà nô tê, thuyết mà nô cứ vô thua bàn. Sát đó, cái chứ mà, vì nhiên vía, nhẹ thơ, sầm bộ, vô lót. Sắp hiếp lẹ cái nạ ra bao vì nhiên là mạch. Vì thơ sẽ bỏ khu nó một trong. Bởi cái nó vì mình chạy kết bóng. Vì chạy, ớt chạy kết hai phó lo. Hai phó cứ cằn. Như lọt. Vì chạy kết thiệt. Thơ mạch bàn gì. Bởi vì mình chạy kết mấy mấy tên luôn cái gì bàn. Như lọt. Vì máu tập bên nam mà chạy kết nơi. Vì kết một trong ạ. Như lọt. Vì kết ra ta. À, hai anh sang ngay anh kết ấy. Kết ở kia nóng. Thơ mẹ bàn xì nóng. Như lời. Bắn là hát phát ở tề. Hát phát tôi dô ta bán. Vì tôi tay. À thuyê khua nóng. Thơ đăng tha. Cầm lăng. Vì phốp lô đấy cát bị cầm lăng. Cát bị cầm. Bắn tay. Vì phơ mất. À vì nhiên nóng. Vì nhiên ta mũi nóng. Cứ hai. Hai vì nhiên nóng. Cứ cầm lăng nó ạ. Hãy có một dây thật cầm lăng, lăng, lăng. Đó bê hãy ăn cái bi sạp hiếp cầm lăng. Giờ lật. Chẳng sạp hiếp cầm lăng. Tôi bây hãy bỏ trời khơi mà nơi đá mấy cái đời. Vì ăn tuần đá tê. Giờ lật. Sạp hiếp cầm lăng mà nhảy bài mong chìm nụ đá chẳng mát. Anh đang hỏi cho thật viên tăng trăm năng. Bỏ trời chỉ làm tê chỉ thiết. Giờ lật. Anh nâng bà trời dưới bì cầm lăng nâng. Chẳng hai bà bà bất. Bế xoay dưới bì khuôn anh. Thật khuôn anh chỉ bì nà hai. Trạc đăng rừng nâng. Bà ông xâm đáy môn kê bà bất. Kể hai bát thơm. Thôi mà tê xin à. Cứ thôi mà chạc. Cáp bà bất ra sốt. Bì phúc lục ní. Sao ấy tầm hóa cát mà bì cầm lăng. Nơi cầm lăng, cầm lăng, ai cầm lăng. Cái lá bà bất. Lót. Ní chỉ cầm phơi lăng với nhá. Nét miên bọn máu bầm phứ thua là vinh. Như lọt. Dô thua tớp sốt bầm phụt. Dô thua tớp sốt bầm phụt. Khơi mốc bầm phụt mình sốt bầm phụt tì. Bầm phụt mình mến sà bò tì. Bầm phụt cứ vì nhiên. Nên khá nóng á. Dô thua tớp sốt bầm phụt. Nên khá nóng á. Như lọt. Dô cá bầm phứ thua tớp sốt khám bì xa thà nét miên bọn được ớt. Như lọt. Bởi hai mình vô tê, ớt đang nè mình bọn mạch tê. Ớt khó tê. Ta tức lên lúc nâng, chập làm dày. Nè mình bọn ơ chú nhóm phòng. Ta hơi rành chân. Mau mà chương ná, có chút mốc át ta đại nâng. Như lọt. Thư ta mùi nâng. Anh muốn nâng thá, anh chỉ nè mình bọn á. Hãy anh thơ bật thiên cả nạ bạc. Xâm phôn đam bay bật chia xâm phục tay. Chiếc đọc cho nàm ấy, anh đã như vậy đấy. Ha? Anh đã như vậy thả anh nhẹ mình bọn này. Kê hai anh thả nhẹ mình bọn khăn tiết đấy. Anh thả như vậy chắc ạ. Thôi không ai tuân chẳng ạ. Thôi cho hai ấy bắt đầu lấy anh như vậy. Hãy kết mớ.
anh tha rương này vậy vì muốn anh vậy à lớn vậy vì ớt tầm khăn tê vì tầm khăn cứ hát phớt hay sắp hát phớt bà anh bà nó ớt cả vì muốn anh hát ấy bà anh ớt vậy hát ấy à lớn bà anh vậy anh bắp hơi anh ớt hơi nếu ta sắp hát mà anh bán và bố ớt ta vì sắp hát phớt mình bán tê ớt ta cứ vì nhiên cho lòng thật luôn vì sẽ sạch cứ vì bà phânết bà chỉ mơ bà tự chịu nâng lưu sợi nâng mê xoăn nằm mắt mong hai bà phụ vì nhiên cứ thác bà vì kết mình khớn vô mình bán cứ vì mình đang tê vì cứ vì nhiên vì khớn vì lưu cứ khuôn tay đám bấy dốt bà ra miễn đại vì khớn vì lưu nâng dốt tự kết tê đó vì kết vô ô vì đăng à vô lọt anh ốc ắt tê pra ắt ta ắt tê ắt ta ắt miên tê cứ vì nhiên cho lòng vùng vên tha khluôn viên chả sát vô lọt à khluôn viên chả sát nâng cứ tha vì khớn tạm phần đăng ai khớn tạm phần lưu tạm chiến thật tật linh lộn hay ăn linh phút vì ớt kích vô tham mà nữ bà hát khám viết sản anh chẳng á hát ấy bánh thá bà kích mình vô tế anh bà vô hát phó nâng thà hát ấy bánh anh thá hay ai vô tật kích mơ trời ớt ớt ấy thà tất lịch lục anh khinh lịch vù vù ngay nó lịch bà vô hát phó sạp mình bà anh tê bà bốt thà khinh khơi sống bỏ mình đâu nâng mình mến mình đâu tê rùa sách anh nè không sống bỏ mình đâu nâng miến sách à bà giả phúm nè rùa có miến prét có miến mình nữ có miến sách tê chán có miến tê lá có miến bà ấn bà phúm có miến bà khơi sống bỏ mình nữ tha mình nữ cứ khâu hài đã hát ta mình nữ cứ sống bỏ mình nữ chết mình nữ sách mình nấu xào mình nấu sợ bọ mình nấu chất chi tê vật đá mình nấu sợ tê vô mình nấu chất chi đê chán chất chi sắt đê chán mình nấu đê chán nào mình priếp thêm thế nè ý anh ấy đâu đê chán à, mình priếp thêm thế nè mình đâu thế nè đê chán mến nè vô lọt nó ruộng mến nè prát mến nè hay vô ấy tầm mơ hay vô phần này tầm mơ phần này tầm mơ vì sát chân dưỡng vì thơ cho mọi thơ ấy làm sát họ xin miễn tiếng hai tiết á mình đang là mồm mình đang không mình đang tử ô mình đi ái xin con bao từ rô lại mà quan bao vô mà tức anh đang không đang tử vô lấy hai anh tham biệt một cái vì chúa ta hai anh tham biệt một cái mình là hai anh chúa ta vô lấy hai à lục xong thầm ngày về ớt tê snát tê à rương tha sở bộ mà nâu nâng vì nhiên rồi bọt sạch cục thân nạ phẩm bốt xâm đáy nâng tha pram púa vì ớt tê tê rú vì khlát kì đăng tha anh ạ có bộ ớt tê nâng nâ rú á vô lọt chẳng hay bàn trà miến prum nẻ xa lục nâng prum nẻ xa lục thơ ơi thưa ơi vì mơ lớn nó cái hay đã cho mua thả prom ra xa lớn nó vô lọt đôi thì dụ rắn mình trái chẳng á hay vì thưa ơi ý thơ thì dụ rắn trái coi xìm thơ prom ra xa lớn anh bạch bằng phứ áo tiệm đà màu chứ à vô lấy anh thì dụ rắn trái đúng không trái máu á à prom ra xa lớn trái máu á prom ra xa lớn cho mua ấy bọn ông đã xuống lúc sáng ác cái nơi tất cả prum chỉ prum là sao lục cứ thác miên mốc nghĩa tí nơi bé là miên prea sa ma sàm phụt tra đắng cặp khá át miên phụt đó ná nông cặp khá miên phụt mà ăn bì ăn bay ăn buôn ăn miên pram ăn nông cặp đại miên prea sa ma sàm phụt tra đắng ác cái nơi tất cả prum rứ prum là sao lục
cho mau bom phư mê riêng và phút láng bình chẳng cặp nâng miên và phút pram áng ác gần đất cặp rung cho pram nô khăn nông bê đài cặp khla ọt miên và phút trả đăng tế ác gần đất cặp rung cho mơ thơ sát chạc sát bằng riêng xa là thò ọt miên mê riêng và phút tế ọt dô lô thò tế dô lấy phụ dô lô vì chăm ta ca dô lô vì ọt chăm xâm lệnh chăm rung vì ọt dô lô dù lấy vì chăm chăm ca dù mà miền thua năng mơ mà nóng thiết dù thiệt và ọt miền thua này mà bị ọt miền dù lấy mà miền thua và phút năng nơi nơi lên xe cái đáng dù thiệt ra phụ vì thua dù lấy chẳng mang cái thạc khám về sản án năng riêng thua mà mình nà mà riêng mà bị kế áo à nhẹ bằng riêng anh đúng không nhẹ bằng phứ vô lấy anh mà rồi về mà chơi đua thằng ông vô lấy mình nghe bàn sạch đạp tên nà prom nè xa lột cho màu dù mà đó nà bì nâng ta đó bì bọn pram mơ cho nàm tiết pram bọn cho nàm nơi cầm lãng trách đăng pháp bột cứ thá à cần được gặp prom ọt mình cho mà tì ក្រោយ 2500 ឆ្នាំទៀតជាអន្តរកម្មចន្លោះជាសម័យដែលកាប់ចាក់គ្នាអាយុមនុស្សចុះនៅដល់ត្រឹម 10 ឆ្នាំទេគឺថាមនុស្សជាកម្លាំងធាតុសបកវាអាយុ 10 ឆ្នាំជាងហើយចាំចកដាំឈើដាំមិនបានស៊ីផងដាំហើយតកូវស៊ីអីស្រោចទឹកអត់ឡើងហ្មងអាចមើលថាបញ្ហាគ្រប់ហ្មង dây ta còn vô thua còn khai cán không à sao mày ăn trà cạp nâng vô lấy sao mày ăn trà cạp cái hai ăn đó cạp nó thiên đó sao mày nó cạp nó thiên à ăn trà cạp nâng ăn đó trà cạp vô lấy cạp kia mình tắt lịch lâu cái này cạp kia hân hai ăn lê ăn lướt ốc ngắt off hand day, bắt làm ăn nô phong say phong anh nhảy chừng ngư, lắp kerup tao, mình đưa cho anh chút, nơi sao đã đáp cho nam, nhưng gần mà bị nâng tay á, bị quan để mở cho nam tiền á, anh chút nơi đáp cho nam, vô lấy, vô bị cắt thế không lô, anh lây, ruột hái, ban nơi sao mình được la, to cầm nã tao tiền ra, to tới ayu lang đó bầm bay mơn chnam bầm bay mơn bì đắp chnam tay bầm bay mơn chnam bầm bay mơn chnam tờ tí ra sa bài ayu vay lang tí ra sa bài nâng tức cho mặt tí ra ayu cho mặt nơi bì mơn chnam prasa ametrai trắng tang nơi bên ông krai prasa ametrai ពគ្គនាកំពុងត្រដឹងរបស់ព្រះសិអាមេត្រីអគណិតកៈព្រំចុះម្ដងទៀតត្រឡប់អញ្ចឹងបានមុននឹងឡើងទៅអសល់ពីទឹកលិចលោកហើយគឺថាអគណិតកៈព្រំប្រាប់ទាំងអស់ណាកូនទៅបង្រៀនកូនចៅហែងងែគ្រប់គ្នាណាអញ្ជីតា ហើយបរិញ្ញាកូនចៅងែងកូនចៅហែងឲ្យស្គាល់ខុសស្គាល់ត្រូវណាស្គាល់គុណស្គាល់ទោសណាឲ្យតែស្គាល់គុណស្គាល់ទោសស្គាល់ខុសស្គាល់ត្រូវគឺដឹងតែក្រោយព្រះសម្មាមិត្រីអគណិតកៈព្រំចុះមកទៀតរោអគណិតកៈព្រំឃើញហើយយល់អត់អាណាមិនដឹងខុសមិនដឹងត្រូវគឺថារោ ជីតាវាមិនឃើញទេអញ្ចឹងហើយបានជាខ្មែរយើងនឹងឲ្យតែគាត់ខឹងគាត់ឌីលពូចពួកអីពួកអញមុនតែអញបដៅម៉ែវាឲ្យវាហេកូនពីណាហ្នឹងម៉ែឲ្យវាជាបដៅគេហើយក៏ពូចងាយអញបដៅហួចហើយមកធ្វើអញ្ចឹងទៀតមកសង្ហើយមកជេរគេជេរអីជេរអញនោះ
ăn ruộng ăn lên tới ngộp hai chỉ nam tư ơi ta squat quân squat tô hay squat lại ơi ta ăn cho mau cứ thá bây giờ lại chẳng ơi ta khơi ăn à bây giờ bây giờ chơi mình chung với tất cả anh đâu ngay câu này sống na mơ cho ơi ta ngộp đây ngộp chung chỗ là chỗ bây giờ đâu ngay chấm hết ăn cái này tất cả đúng á hãy khơi nhé vô lót ơi ta khơi chẳng hãy đăng thật chất nắng chất nhẹ chui ơi vô lại chẳng mắn ảnh lý phí á vì sắp anh bị cao bị ảnh lý phí mà vì khơi anh hô nhớ ô chếm prân dây chân vì sắp hả vì dung vô lại vì vô chất khơi con mình bù vậy rồi chi ta mới khơi rồi chi ta mới khơi cứ tha à xoắn ăn con nở bên ông cứ tha cứ chờ ruồi đang khó đang tới vô lại mình chẳng ấy bạn chỉ khám ai quật điên bù bố ở rộng với chú ngoa vậy chơi anh á không mấy công chê nông tử mấy chê bù rùa khám ai squat thua vì bật lại tôi khá nông bố bị đăng game không mình chẳng cô nà cái khó lơ dương cũng khó lơ kê rùa nơi ta đang khó đang trời vô lại hãy ta anh em đang khó đang trời cô bị nà nâng hả mẹ ơi anh mình chê bật lại đi ta điên phu chăng mà bị miên à tâm niệm tâm loạt đấy tâm niệm tâm loạt trời ta vô lọt à lấy phu bằng liền bây giờ là chạy thò mà tiến á cái tha à bộ lọp á bị tha dương mơ chất cái mình đắng dương nơi không chất kê mà dương tha kê anh chạy dương tha kê anh chóc anh tha tờ bình này thôi mà chết á mà nữ á cô xây mình khuyên chứ bắn tay thôi mà chết á ôi mà nữ kết vô lá đăng chất kê á cứ tầm nhẹ tầm nơm khía tam rồi biết kết vô lá vô lá rồi biếp đã thoa mà chết ai mà nơi phật sáng tựa tờ khi vô khi bán nó cứ là biếp dây vô khi tới nữa đăng chất khi nữa vô lại à rõm kết vô à rõm kết vô cứ ấy cứ vì nhiên là ông vô phật sáng đại vì nhiên đăng tạm thuyền nóng đô tự kết hả vô kết ấy kết hát phật hả vô không biết xa thật tức lên lỡ khói mình lên chẳng vì làm mạch vô lại đó cứ tới đâm chặt khăn bị xa vô đó vô mình nữ bị chật lòng viết tha vô kết vô nâng á mình mến chỉ cát đắng rồi bỏ bị nhìn tê vì tôi ta khơi tôi ta lư tạm chia đi tôi ta hát khăn tôi ta bán rùa chiên bán đăng ớt tế cái hai đấng tam phía tăng trăm nâng ta chia cái đói nát cái đói cho mốc cái đói phân nơi cái đói cài cái đói cái hai đấng nặng quá trời chỉ cát đấng robot vì nhiên này vì nhiên cứ chỉ dưỡng cứ chỉ cát đấng robot vì nhiên này cứ chỉ cát đấng nặng quá trời giờ lót thấy vì nhiên pra thuyền khùa cứ vô nâng chỉ cát đắng rô bò vì nhiên này cứ chỉ cát đắng nè cất khơi vô lót đám bấy ai cất hơi vô vô lúc ra tay vì nhiên chia vì nhiên vớ ao trời mẹ vì nhiên to tay vì nhiên chia vì nhiên ta vì nhiên với chỉ làm thay vì chỉ sát ắt vô tỷ không cá ăn ở vọt dương chia vì nhiên dương mình men sát át ta tê sát át nà ta rứ rô bò mùi đại miên vì nhiên không cá ăn ở vọt cứ thế vì nhiên nâng pra thuyền nệch
xâm lăng tới anh chế. Bà thuyền khua kích dù bị khởi khăn ông nè. Dù lấy. Bí bí. Mình tâm khá nè. Bố ấy. Bố ấy hạt phân. Bố ác khăn mục chìa thiết. Ác rơi chìa căm. Mình chẳng ác ca bó trời. Anh mình ai gặp hiếp cho mùi hành tì. Bốn tài. Anh vô ác ca bó trời rồi bỏ hại. Vô màu kích. Vô lấy. Anh mang ấy thử. Anh mang ấy kịch. Bởi hãy mình qua trời hay vô mà anh kinh. Anh bán này kinh, anh kinh lừa say. Vô lấy. Bên tay ôi anh ai gặp hiếp tha. Ở khơn chê nâng đoạt chia tha. Ôi ta khơn chê bám à. Tê. Vô lấy. À ta mất tệ sao chắc cứ chê nâng ngọt khâu à. Vô lấy. Chê cho nó rùa. Sẽ làm cái đám, đang sẽ làm bám à. Vô lấy. Cùng thác sẽ làm cái đám, sẽ làm cái nước rồi. Vô lấy. Ôi tại cáo ý bằng nhà cứ vì nhiên nuông vô phá xa đã vì nhiên đăng chi à rõm với tình yêu rõm ta kết cáo ý ca kết dù cứ à rõm dù cứ bằng nhà à rõm dù cứ bằng nhà thái thái thì à rõm dù cứ bằng nhà ôi tại cáo ý bằng nhà hãy chọn thơ ấy cái đời thơ khía có mẹn cam tân hạ thơ khía nắng mẹn cam tân hạ bố dân kết đăng tha. Dân chứ mình đâu trời luôn phép chẳng. Hãy anh ta vô thuật xâm bát ta hổ xí. Có mến lô phụ lụn. Vô lại. Hãy anh khăn hãy cho ôn múc hãy tha ơi. Có ớt miên. Tô sạc. Hãy anh mơ phương. Phương. Chạy tiết bàn. Bên tay phương có đất đằng này. Xí bán này. À cầm hăng nâng. Cầm hăng trái cả kết dụ hai rương đây về trái khăn. Vì trái tới khăn. Giờ lấy. Chịa phương đốt đầm bài xì. Giờ lấy. Ất miên tô tì. Phương ất tô. Mình mến tô xạ tì. Phương mình mến chị tô tì. Cái hai bà đá chị cun. Bà đá chạc cứ phương. Phương chị cun. Giờ lấy. Bà đá chị cun. Nè bà đá chị cun nè. Cá chá. Á cơ nó cáp rung. Cá chá. Á kì nết. Phần này tâm. Phần này lương. Chăm mơ bố ăn chiến mơ. Vô lấy. Cát. Bố ăn kết dôl. Mà nâng hãy thở cát. Vô lấy. Bà cát cho nó rũa. Ngọa bà ăn lãng pin rũa bàn tay. Cho mặt đó nó cát chá. Bà sẽ lắp á. Thế lẹn nó rũa. Ngọa bà. Slap tuần chụp phong nó ngay sáng ngày nèm phơi thua rung anh à kia slap tiệt chăm trời đang bông đúng không như lại bên chăm bên mình chăm trời thưa mấy bạn con gì tên gì là chưa mình lôi là tên như lại thả cày cá kết dồi cứ bận nhà cày à rắm kết dồi vì nhiên đang từ kinh phía khu nôm vô phá xa đại vì nhiên đang tam phía tầng trám vô từ kinh mình phía khu hơi vô cày cá vô tầng ó chia bận nhà kết hai phần bởi vì cua chế thấy tới chế cua vô thấy tới vô cua chấm trái thấy tới chấm vô lấy đòn chấm cua chấm vay vô mà vay xí ôi thùng mà anh khá chứ anh khá mất anh khá bát đi anh nát bia ê thùng mà nát bia à ông thư vô lấy bố ắt khuôn phong ắt tá mà miền khuôn dương ắt khuôn phong ba anh tụt hả miền tụt bôn tụt ba mình ắt khuôn phong ắt miền ắt tá phong miền ta bị nhiên là ruộng vô lấy bị nhiên cắt hái chẳng bị nhiên ruộng hãy mốc ta tự đắng không sợ bỏ ruộng thì này ắt miền thơn chẳng ta thiện ruộng tê nè à vì nhiên sắt là rùa vì nhiên cá là hai anh chăng ta sẽ lập kênh chăng vì tay là rùa vì nhiên là rùa ai vì ớt miên nè sẽ lập kênh chăng thật rùa tê à chê với thả ớt miên chê l cứ thả chê ớt cứ thả miên chê lo chê ớt lo tê ớt tê chê cứ đăng thả thả tốt tăng à ớt tê cầm hăng tô sát tăng à ớt nê tốt cơ tê phục mòng vô lấy bố vì ớt kết phong vì pra bạn vô lấy anh nâng hai chia rồi biệp
nơi cá mơ chất kế hai đăng hại nhà mạch vô lấy bà nha stung chất anh vô squat đôi bát đầy kết vô chẳng ạ bà bốt chiếp chất kế nó ạ chiếp chất rõ ngay nẹ tê sna bà bốt chiếp chất là mạch tư hí bà bốt đăng thật ơ ô anh sẽ khảo sĩ bố ấy bà bốt đăng này anh mới hiện ta chụp đấy chờ lắm bố đăng ngang đi khảo sĩ ấy ủa thì khảo sĩ bố chất tim xuống khích bố không mền chồng tế kết vô ta vô lấy đôi bố hoàng ấy anh thả anh đăng chất hại nhá mà nếu cứ chất anh đăng chất đúng không á chiêng mà chắc luôn thì rồi còn hà mà qua là vô lấy xuống kết nè sát túc cơ tệ phục đấng sa mạ tệ sa chạc cứ vì nhiên đấng ở vầy vầy tam phía tầng phạm rùi hơi xôn nằm mọt thạc khốc rư trâu tên mà đồ à nâng hơi xôn nằm mọt sa mạ tệ hay sa chạc cứ cá đai vì nhiên bò trâu vì bò trâu mến á sa mạ tệ ở đây sa chạc ở đây bắt nó biết sa chạc hơi xôn mọt xôn nằm mọt tại ta mà sa chạc để vì bò trâu nữa thà khâu rư trâu tầm mòn hãy kết tới hai khoản là kết tới có xong sao vậy nè à xong nó mất thà khâu tới tuần tì bà khu vô lấy hãy mà xong nó mất đừng thuyê chứ vô lấy áo ta lưu ta chế bà bà vô lấy vì tới kết một khu sân ồ bà kì chế nó xong ấy hãy àm lưu ta phải khuôn nâng á àm vì nhiên chẳng mang cái hai bước bình dứt nâng á vì nhiên ao đắng chia à rắm vùng về vô bình dứt nâng dây biển trong trống chết thật quam trơ đại à xây kê mùi nóng chê thật lột sẵn ba dương mình được khục thật á xua thấy bán chê lột sẵn thật thư ấy kê tê ấy chê rừng ấy chẳng bán bù bà tâm mẹ lọp chẳng à bà thuyền má chê là mòn chê chẳng là mòn ấy lưu dây đông chê á dương phép con phép trái ta sắp đây mới có chê pro rừng ai dù lọt ớt đấy bác thuyền mà chê dây chẳng anh em dây mà bị chuột mà dàng này hai anh em sắp đi vì chia cá đó anh chẳng vô đá nè ơ à không nâng á cứ đăng tập chê đúng không mưa viên dây game này nè cái game sa mạ tật thể chứ game đăng trâu robot vi nhiên hãy hành kết á nơi lừa lột đấy không biết ai đăng cao vi vi nhiên tê hãy có vi nhiên anh có vi nhiên Giê-xu bà Giê-xu có vi nhiên bà Phật có vi nhiên sãi có vi nhiên không biết ai đăng cao vi vi nhiên tê dù lọt bên tay vì nhiên đăng về nhá ná hay mơ chọn ca pra kế mà khái bằng giờ lời giờ lót mà khái giờ rồi ca pra giờ lấy vì mình là rộng thà dù à mà khái sáng tập ngày vì thà dù à bánh tái viết tờ chọn ca bị kê vinh kê gió ca phẹt vì vinh mà khái đâu nhiên mình là rộng thà đã hai ta vì nhiên đắng cứ vì nhiên đắng chè rộng vì mẹ rộng thà lươn mà cái ao kia mẹ rộng thà dù dù lấy trời đắng thà ôi à rộng anh đắng trời tê dù lấy thà dù hò lúc cái gì sạch rường chỉ game bà hãy cho lên con á nhóm lên tù ấy nhóm lên tù ấy hãy lên thơ tù ai ú nhóm chỗ chất á ý cũng chỗ chất anh không cầm sát đó nè về tận nia hãy thơ nẹ cro thơ ấy ú nhóm chỗ chất không thế hãy thơ tù nẹ miên tư phật lãng xin cái tiêu phật lãng xin tiêu đặt tay côn tay mong ú mình nhóm chọn lý á tù chẳng á kì nẹ mơ chê nhóm ngọp á nhóm chọn lý nhé hả anh lấy cho lên mấy tên nhóm chỗ chất nẹ miên tạm xa hoặc ngày mô hế hãy thơ tù nẹ cro ấy
hê ớt thế nhóm chọn thơ tuôn nà cổ thế tao á cho linh mình tên game nè nè game nè chẳng mắn anh tha cầm sát cầm rò nâng á chìa phêl về lia sang anh đụng xa rì phá em là hèm nà nà khám ui chọn nơi lơ mê chọn nơi lơ mò chọn nơi à mê rì tại mê quán xin này nhóm mắn nơi tế mê thông khám yến này à mê rì khám yến này ô xà lì khám yến này xu nơi khá nông khá tôm xu nơi xót khám ai tại chất rõ thay lại tao ngọt khá nì vô lấy anh mà nơi tế à mà rất xây chút đúng không? Vô lấy xa bái tam thư viên tầng trăm tê vô lấy ní hãy mơ ta khơi nhằm rất lo ní hãy khơi tầng nà vì nhiên đang tạm lấy tê bắt nó vì nhiên pra thư khu ai kết mơ ắt mình mà nô tầng chết tầng nà ai tê vô lấy nâng ấy bà bốt thật sọc lọ đại cát chìa mong cún lá miên tầm mùi ấy mà châm bà tê cứ bà tê cả đá là mà châm bà tê miên tài mùi ấy mà châm bà tê cứ không ai đừng nhớ lấy chân bánh sạch ở rương lô cây ấy cứ tha rương cát nơi cái lại nâng hô hai hãy mơ cho nó là bột ớt đá là hãy thở rô mơ là lươn lô ớt đá miên xa mùi xa lạp xa thả rãi khi ấy nhá ớt đá miên miễn ta xa mũi ta sẽ lập xa mũi tiền ba mình chẳng ai xa được kia căn xa snap xe anh kia bạn bị sẽ lập kia thấy khám ai chứ nó là bớt đó xa snap đôi kia kia xuống thằng khăn kia rừng ấy ắt đăng thế anh ấy hãy chỉ liếp bình bình trong hương ấy ắt đăng ấy nhóm cái hai chỗ bị lơ tiệt tới chè chỗ tam kia tới người lọp này sạch rừng chẳng có miền này sạch rừng được lô cây vô lấy cứ tha sạch rừng hô hai nơi khá nông nơi câu cả đá tăng à hai sạch rừng chẳng là bớt khơi mốc khá nếm mình bán đang ở rừng ấy khăn nơi rừng ấy xua đồ chết của tham đang rừng ấy khơi chả khăn ngọn à dùn cho màu á cái đánh bánh vía vừa rốt cho nông bấy á mình tư thế giúp á lúa châu mà tiệt ô bán phim bình nhạc cho tôi vay châu tiệt mình xử lúa nhuôn chạp bán bìa và chia bà rót chạp bán bìa vinh dô mà vay châu vinh vì mình bơm tới là rút khuôn tới đang thay vì mình lùn châu mà tiệt mà khăn cái đường ấy ai bị xóa lùi muốn để hãy nghe bị xóa ấy hãy xóa cho bọn này ớt tê cho ta khăn nó mong thì đâu chờ khu hai ta mong thôi cho nó là bớt á miếng mà cái bóng đồn con mà cái bóng anh bán ghen nắng bị ai lên ai hãy đăng thả miếng nắng xì mình cả tên á ai lên á thả nó muốn thả lời á lấy sổ bộ miếng sổ bộ ấy tiệt tại ra em khía cắp miếng tiệt vì nhiên đăng tam phía tăng trám tham miếng sầm khẳng anh vì nhiên đăng tam phía khúa kết dối anh thả anh nắng xuống đây câu nè cho nó bớt ác xì á ớt ấy vì nhiên bà thuyết tặng trám cứ nặng bò trời bà kể chai mê hai dân thời là chai vô lấy bắt nó vì nhiên bà thuyết khúa kết hồn anh nâng xì à anh nâng thơ em về nhạc vô lấy nhưng chắc mà bị ăn về bì bì nết mơ khơi nhà nè à vì nhiên bà thuyết khúa kết khởi nè anh nâng bàn trời hãy khơi cháy bà hãy chia vì nhiên cứ hãy khơi rút cháy hãy kết bị khởi tới hãy đăng ả rộng sky hãy khơi hãy khơi tất tập hiếp không sửng cung hãy mơ tới khơi sửng cung mà nhẹ nháy hãy kết bị sửng cung tới ô kết ha mau bị nẹ đặc nuông bốc ở lùi nẹ đặc nuông nâng mân sả lãnh phải chia bởi rọt anh thả ọt tế mau bị nạ cùng một đồng kết dù lắm bởi đạn nẹp xe anh tới tiết hãy chả mơ hiện đạn nẹp xe anh tới bốc ở lùi thì là hí mê đặc nuông nâng ọt chăn tiện anh ác có ớt xem thiệt này ôi ta ơi ông nát một đồng miễn nơi tha nơi phú mưa tất tập hiệp thần cung hay ả rộng phú kết từ cơ lâu cứ lấy dưới bị bánh hà thần cung hay ác chía sẽ mất tệ sạch trả lâu mưa ta bị mốc lâu hay vì ta khi ông thu lọc kết bánh hà thần cung này bởi khi ông á đất nguồn là vô bài với nhá
Khiêm mình dễ bị bánh hà tế, khiêm mình dễ bị tầm nọ xa rai. Tha rằng chồng tế bánh hà tầm nọ xa rai mạch tử. Hí mệt ông nóm bốc ở lùi, dân thơ mạch tử. Khiêm bực khiêm cánh, khiêm ách bốc ở lùi tế. Anh đang tầm nọ xa rai. Ất mến vì thiên ca say bóng. Giờ lấy, chăn tẹ thịt. Hay ạ kia thật khiêm thơ lọp kết. Anh kết đăng phim, anh thả. Anh ní, xa mặt tệ xa chạm mạch tử vơ tử mẹ kết tế. Kết ả rộng dù. Nóm phá xa đã bị nhìn đắng chìa vế tình hìa láng tình kịch. Anh ấy đắng phá xa chìa vế tình hìa hái xanh là mọt. Hái láng tình kịch. Mai. Slo cố. Hái slo mà chú. Slo ná mai. Bánh nạc nhóm xâm rạch rùi cháy ná thả slo mà chú. Mai anh thả slo cố. Thả ấy thả tới nhóm ok cho bị mai anh tới. Nhóm đó, nhóm đó, rô cứ rương xa lo mà chú nhóm hỏi. Vô lấy. Vì nhiên đã xoắn nằm mắt rồi hỏi. Hãy anh tới bà vô là mạch. Quát chê nó quát, mà bị quát chen chê tê với mạnh vô là bạn. Bởi vì xoắn nằm mắt hỏi, cái nông à rõm biết không? Sẽ ấp. Đôi rung bóng phát xếch hỏi. Kết ảnh vô tê, kết hai phó tha. Vì mạch mạch nhá kết ảnh vô tê. Hãy anh chê thật răng tới bà vô là bìa. Quát chê tê, quát chê tê. Tới bà vô là mạch vì vô là không mẹ hỏi. Vô lấy, ớt miên à rõm nhẹ nơi lơ, à rõm khô mẹ tê. À nâng à, dường kích chất kì vô lấy. Chẳng mình vứt rạp tha, cùng sai cúp, kệ giá mình sai cúp nâng bờ gồ lpia chìa mẹng cô đồ đồm. Mẹng cô, hai tay bàn mẹng cô, phụ kích vô. Vô lấy, pia, cứ bờ gồ lpia chìa bình nhiên sát tốc ở tại phố pia. Đê ra chán, rũa prát pia tặng ọc. Kể ra mình sẽ cục nâng piel chia mảnh cố đỏ đòm. Đó phía nâng piel một phút ná. Đó phía anh với anh thằng. Kể ra mình sẽ cục nâng ạc chia. Chia mảnh cố đỏ đòm. Thả cho ông xuôi. Của anh mong phí. Đôi chân này anh mới sẽ phiếp bất đúng. Vì anh à. Anh tha nông ngoan. Vô lấy anh mong phí. Miền này tha chạy sẽ đai như dùng. Khơi ạc chia thạc chìa. Vô lấy. Kể giá mình sẽ cúp nâng chia chìa mình có đỏ đồng. Sát tục ở tệ phục xoá ni. Hi, lúc anh mất nơi khăn ông chất kế. Anh nơi khăn ông kết khớ nha. Hãy tha nơi khăn ông mày kế. Hãy tha anh vẹt bè đốm tân cùi khăn ông. Anh ông rút đi ra. Bờ khơi như thế này chứ. Vì nhiên đấng tam thuyê tầng phạm. Thân nạp bò trời. Bên tay. À đăng nóng mình bất tê. Bạn nói bó trời hỏi, đăng thơ mạch. Giờ lại, chẳng bàn thá, anh, biệt phở biệt thá, anh cứ bình nhiên pra thuyê khu. Anh, dơ, xâm ná, rồi bỏ hãy tam thuyê mùi mùi, dơ mà kết. Giờ lại, anh, rừng ai, anh ai gặp hiếp ở tỉ, hãy công xôn nằm mọt. Anh dơ mà kết xanh. Giờ lại, thả khó rư trời, kết lỡ, phá xạ đại vì nhiên đăng tam thuyê chia rầm vô lấy về tân ý cứ rầm rầm đăng phá xạ nó hai phá xạ đại vì nhiên kết thuyê khúa viêm mẹn khơi phliêm viêm mẹn lư phliêm tê chun cá khâm vi xa ta tức lịch lục mẹn lư phliêm tê hai vô tự túc không à rầm túc phá xạ nó không à rầm hai ngặt tới bàn hải kết kết lư ấy kết lư phá xạ nó vô lấy mắt mắt có thật tức lịch lục à. Thế mình lấy nhà mình được hai quạt thấy quạt than trong thứ quạt phút và quạt phút. Thôi để chọn bàn này mua à. Thì mình chọn bàn này. Thì bà quạt là xa xa. Thì bà quạt là xa xa. Nó vô thoa vô. Bà vô thoa là ai mày. Đôi mẹn tê. Chăm. Thì anh kết vô thế ha. Tha mẹ mua hai đấy. Bà nà rương báo cửa tê. Xa xa cửa tê. Bà nà chăm mớ. Quạt bà vô quạt mớ. Quạt bà vô mớ. Dương sạp hai phòng quạt bà vô. Hai kết tam quạt mớ. Thời ớt. Giang ạ. Anh nâng cái hai mươi nước đang khao đang trời. Miền này tha vì nhiên đã đang khao đang trời. Anh chưa kết á. Trời. Bơ mình kết mấy đắng. Anh phơm lên. Trời. Vì nhiên pra thuyền khua. Kết hãy nha. Kìm kết á. Kết mẹ anh phân là kết cỏi mẹ. Kết khâu mẹ. Bọn phá ôn mẹ á. Bọn phá ôn kết ở dù là mẹ. Bọn phá thăm mẹ. Kế bộ phá thả phá trời. À bởi miền phá trời. Bất kỳ miền phá khâu hài. Vô lấy.
bởi miền trái bất thì miền phơi khâu hai chẳng à kết lơ phơi khâu nữa kết đá vẫn là kết lơ khâu kết lơ vì nhiên sẵn là mất rồi trái tam thuế rồi trái ban đầu hành kết lọ trái à sẵn là mất rồi trái nữa anh ta slow slow mà chú ấy thôi thật rồi kết là bây rớt không kết ra toàn hà không vô lọt kết bầm ra toàn hà tê vô lọt mình mến kết khóc trời hát phò tê hát ấy bằng kết khóc trời hát phò năng thả prua vì nhiên bà thuyết tăng pram năng bò trời rương mình bất tê vì bò trời chỉ thiết đúng là vì nhiên bà thuyết khua nữa kết khơi anh thả vì phục lộn này cắt vì cầm lắng mình át bà chỉ thiết bán tê như lấy nhưng chẳng mắn phù khâm prang bình dối vì bà đệ chạc sạ mù bạt ai hãy dùl ông bí đầm nà này cá có cá lô cây hãy mớ á với chìa môn kê nó bắt đây chá thầm mù bát đầm nà có cá lô cây tăng hãy tăng đam chư tăng tia tăng sở bái nâng lô cây dù lấy tăng ốc nâng lô cây tăng mần nu tăng prae tăng nê chan tăng tê đá tăng nà ruộng tăng prae tăng hãy khơi nhé nà ruộng prae tăng nê chan tăng tê ơ lãnh tê đá bán rung hành dây tăng hãy khơi nhé anh ấy bảo phần đề cho mong nè vì nhiên ạc mình phần đề chứ nè vì nhiên chạy phần đề lơ sở bộ thế nè hai bảo phần đề nhắc đồng bày vô bỏ ra miền thế nè vô mà kết một thuyết khua nè bằng vì nhiên bằng kết một thuyết khua thế đăng ạc đăng nâng hai chỉ cả đăng rồi bỏ vì nhiên vô lấy hai bảo phần đề khớn khâu hạ lời rõ mà khâu hạ ta khâu mê hai nó rũ à vô lấy sạch đập thóa cắt vào nhà bà nhá cứ sập hiệp việt tìm muối mưa chất kê dồn sập hiệp ở nhà sập hiệp tì phí cứ bà má mơ rương nâng cát miên say say nâng dồn tì bấy kết đăng rương tầm nà rương rương hãy chú khí hãy cắp chắc khí xong xung cung bà rương ấy hãy anh kết ha tầm nà cái nạ phạm phạm chìa chôn vô tầm nửa cọ cọ chô phạm chứ ngay chờ mưa lại ai phá là hãy cho mưa tất linh lục đấy. Vì lấy anh ta tăng bị anh nhớ vô bái anh ta ừ chè phẩm mô châu là kia ta vô bái kia chè chè kì vô châu anh à khôi khôi bị phân bắt vô châu xong xí vô châu anh ta nụ vô châu ta à khôi khôi anh ta hãy cho mưa tất linh lục đắt lướng mùi đắt tu sáp mùi lướng đắt tu sáp đắt nợ bánh đó hay anh hai mà khai ra ổn màu rồi ấy chẳng mơ ta đá lương đá tu sạp tử hay sao mãi tới hay kết mơ tới mà nữ vô tới sát tầm nữ khôi khôi đặt bạc luôn nó sát canh ngập lương việc của phong ớt du hỡi đó đá lương đá tu sạp hai cái bán tơ à anh nắng chi vẹp bằng chọc game như lấy hay mơ sát cho rương mà bà hãy ra xe rương tu ai chất lõ nâng tu ai chất lạc khóa. Hãy thơ bà chọc tăng phi đi. Bà chọc tăng phi đây. Tu ai chất lạc khóa nâng thơ mẹ. Bà chọc bì mát tu ai chất lõ bì mạch. Tu ai chất lõ ban chiền. Ta tu ai chất lạc khóa thơ mạch. Hãy nẹ tam tu ai chất lạc khóa nâng. Ui nà chô nà bát nâng ảnh đục. Chơi vô prù. Nóng. Chẳng mơ chẳng. Hãy tha. Anh nâng bị chết chở lõm. Việc kết tạc hàng dương. Việc kết ngay bị xa bồ chìa, ngay khuôn cả nát bạ dương. Vân tay cắm về thá, quý nẹ khát đau tầng ọ. Tầng tu ai khang chất là khó, khang tu ai chất là ọ. À Putin ngọp mạch ấy, mạch ấy, ấy, à thâm chung ôn chung ấy, việc bạ, riếp chăm tầng ọ. Vô lấy, bị phốp lộ tầng mùl. À ná thơ khó mẹ nó thở ngọp mị bạch. Hãy sáng ấy, thở sao ấy nâng. Vô lấy, bên nông hành khơi nha. Hãy nâng dây phép con to chạy tư. Nó phép xa mình trái vô. Anh trái cáp vô. To khía tư ngọp tư con. Rùa nơi ở tầm trái nó con. Anh trọp á. Anh trọp cá nông trở nón nông á. Thưa khóa nâng mạch ấy. Hãy đập về chờ nhờ nón tới. Ta chưa mẹ bàn cái đào tình xa mò lá. Sở bài á. Chấp chấp lùi. Cho chân như kia cho lùi mà. Cái thứ đại dương chăng á. Kế xa mán tay bị phục lộn cá chỉ bị cá bất đó nè. Thiết đôi việc bỏ tới nè. Bị phục lộn chỉ cảm tê.
bú nì dây ông phí bạc đệ chạ xa bù bàn. Rồi biếp này cá đã cắm bằng co bằng cát ở khứ lô cây nâng lại. Tà bông đáy cứ á vệ chìa. Bạc đệ chạ xa bù bàn cứ tà bông đáy cứ á vệ chìa. Á vệ chìa chìa hạt nó mẹ cát sang khả. Á vệ chìa chìa xa ai tâm bông đáy một hộp kết mới. Cả là bạc vớ tranh máu. Vì tranh cầm lăng thiết hay nâng cầm lăng sót. Cầm lăng sót chìa tầm rồ. Ai cầm lăng thiết tranh máu. Vì lẽ, mình tập phí đúng không ạ? Hát ấy bạn bảo phút hai ạ vị trí. Phí ạ vị trí nâng cứ chỉ phía rô bò ẩn đi. Đôi phía sạch chạ chứ nghe. Sạch chạ chỉ phía rô bò ẩn đi. Phía khám ai thà cà bật. Cà bật nâng. Mình ấy thông đông. Sạch chạm đôi thông mà. Ý, sạch chạm thông mà. Vì lẽ, sạch chạm thua ấy ấy chứ nghe. Sạch chạm cà bật. Xảy mấy nhá cà bật ở tập xa thế ạ. Phút kết thật tự. Tự tình văn, tạm ớt, hút kết thật tự tình văn, tạm bất tư, ý ná nó thế à, cà bất, vô lấy, anh đang xa chả nâng. À vị trí còn chẳng đài, à vị trí nó dưỡng tha, vì lùng vứt thông nè. À vị trí phải tha là bọn mình đang ta, bà ta vì mình đang chứ hả, anh ấy à vị trí nè. Vì ọt đăng, cầm lăng sót đăng, cầm lăng thiết ấy bà mới, vì à vị trí, vì mình đăng, vô lấy. Rúa tay, à cầm lăng thiết, cầm lăng sốt, ba mình đang nâng hai, chia hết. Nó mấy cát sang khả. Hãy trở kết tư sập hiếp lẹ cả nạ, sập hiếp lẹ, sập hiếp, nâng anh thật sập hiếp, nâng, cứ sập hiếp lẹ cả nạ. Hãy cùng anh thật áp chế, chia hết nông cát sang khả. Hãy kết tư áp chế, nó mấy cát sang khả. Mên trong tê, hãy kết tư sập hiếp cầm lăng không à? Bởi thật cầm lăng, tăng hào vơ chắc hạch. Anh phải anh dây cho hai cực mà ta hà vớ nè. Sập hiếp viên mà. Vô lấy. Sập hiếp viên. Vía chia sập hiếp cầm lăng thiết hay nâng cầm lăng sốt. Ta bốn đáy kìm phọt cầm lăng thiết nâng cầm lăng sốt. Vô lấy. Hát ấy bàn bà bất hạ vị trí. Pru viên bò viên bạc tới viên ọt đăng. Viên ọt toán miền ná đăng tê. Pru tay cầm lăng thiết nâng cầm lăng sốt. Đại bác mình đăng nâng hải chia hết. Nó mấy cái sang thả. Hãy tới kết tới đó sập hiệp cầm lăng đúng không? Ô cầm lăng thiệt lắm vì pro tự cam kia vì chân máu cầm lăng vì chân máu miên cầm lăng thiệt đặt đây lưng cho đó vì pro tự cam anh cầm lăng thiệt lắm pro tự cam kia sang khả pro tự cam vô lấy nhưng chẳng bán vía vì ca chia đồng thmo đồng kru hay nâng khổm đây đúng đồng thmo đồng kru bịch ấy tăng tư vô lấy hãy đam chơi đam ấy sát tập pro tự cam ô pro tự cam anh nâng sang khả nâng à vị trí cầm lăng thiết hay cầm lăng sốt cầm lăng thiết mình buồn á cầm lăng thiết tức đầy phương trở cầm lăng thiết nữa cầm lăng thiết bị pro tị cam cho mũi cầm lăng thiết hai bị pro tị cam lăng thiết nè mình pro tị cam thiết đấy nè chẳng về bị bớt chi tới cầm lăng thiết về vì vỡ tranh máu á cứ cầm lăng sốt bị nơi khẩu mà hay cầm lăng thiết nó bị lừa nó bị lừa vía giờ lấy chẳng bây là hãy ngăn bị tình yêu tới tình yêu ngăn bàn và hai mặt đắc bị đắc ấy bàn vô lấy vì sâu tiên tới bàn phụ ấy cầm lăng sắp nâng vì không nơi cố tốt nơi chồng tao phải vì tốt hãy tự cơ là không mới tới vì ọt át vô cầm lăng thiết tới tê vì ọt át vô cầm lăng thiết tới tầm vì bàn tê vô lấy vì thử tầng tơm cầm lăng sắp đó vô lấy vì tao tự tự hãy bắt cá chăng ai phê hành vô phê cá mà vì đây khổ mà vô lấy à cầm lăng phê cá nó vì nâng khổ vô lấy hãy chi vô mà lơ vô lấy hãy đốt nó đó than bạch chán nó hãy ăn đăng à cầm lăng sốt nó cầm lăng sốt ai mưa khơi nhá vô lấy hãy cứ ta bị mưa ở khơi tàu à đốt anh ta cơ nó ngạ đào phê cả lá bạn nó đào phê cầm lăng sốt tiền mà vĩnh tiền thằng ăn chỗ cái anh đang vĩnh tôi có hãy chi cho nạt khởi tiệt. Vô lấy. Chẳng bàn anh tha. Hãy kết mơ tơ. Vì nhiên bà thuyền khua kết khơi tha. Thôi. Anh ớt khả lăng nó vô. Khả lăng nó làm cái này mọn. Đôi tha anh nâng bị ớt bà giàu. Quanh tay bị bò trời hơi. Đang thơ mấy cái thờ ca si. Thờ ca ấy. Thờ ca. Vì thờ ca chạy là chạy. Chẳng bàn trời vô mà trời ca. Bàn trời. Má cho mẹ bà đê bà tìa. Cứ miền này tha, cất lấy cất đá, rồi viếng bình nhiên cất một phía khúa, hay nâng bình nhiên thả qua trời. Và ai bình nhiên thả qua trời, đặc mốc toàn hả, cứ tha,
lên đăng khâu đăng trời vô lấy vô tam tân hà bờ ơi anh ấy vô tam anh ấy thế miền này thằng hãy chào là phò trời đọt bên trắng cứ thả hãy hãy trả phong chê về phong miền này thằng hãy kết đắng à mà xin chạy nâng vì mình đang thơ mắt cho thờ phờ hỏi phần ảnh nâng vì cái đau từ kia nữa chẳng mà bị hành hào cho hắn đó bị anh phờ bỏ kê phóng dây phóng chắc kì ta phờ là bỏ kê tha kê một phần dịch vẫn á phờ tăng bị cá bá hốt ở trong trường phờ là bỏ kê hết chê cái tiệt kết đắng như lại còn là anh trôi tới từ nia kia lấy anh thường mì hộp lôi anh thả bữa anh cần càng nghe tê chết anh vô lôi với xì rọp lôi ban lôi chài ban bài xì nên nó cây của van nghe còn anh cana chọc nôm chọc anh biết không nè chọc nôm nó khumui á men cái thơ đam bay dương nghe cái thơ đam bay vô lôi gì cùng xem anh bị thơ đam bay ao dương trời kết ở đăng có mấy viên về ta áp vì nhiên prathvi tăng pram nắc đắc mốc về nhỉ sợ bãi về vô lại chẳng mà vì nhiên prathvi tăng pram nắc thử mà pi ôm là hốt mà pi à khăn ấy kết đắng hay à khăn ấy qua trời kết vô thấy mà pi kết vô nó vì chân à si mà ruột đêm không ạ nó cái đá này mắt cho mẹ bà đệ bà tìa vô lọt à lớn dây bị bà đệ chạy sầm mù bạt vinh a với chia bà chị giả a với chia cứ cầm lăng thiết hơn nâng cầm lăng sọt a với bố ta miến a cầm lăng thiết nâng cầm lăng sọt nâng bán chỉ hai nó mày cát sang khả ra cứ pro tịch cầm sang khả ra cứ cầm lăng thiết pro tịch cầm nâng cầm lăng thiết cầm lăng sọt mình át pro tịch cầm mùi cầm lăng thiết bán tê a cầm lăng sọt nâng prai từ chìa hai pro tịch cầm cá chia nâng á bông bà ôn dô cá chia nâng này miền này thả pru tài à pi nè nóng ban chi miền à nâng ca chi à nâng con tái thật đang thả cầm lắng á áp tuôn miền à tư tăng cầm lắng thiết hay nâng cầm lắng xuất rất là chi cầm lắng này vô lại áp tuôn miền à ná thật prơ bia bởi hành ban đông chơ mà đông vô tư tiệc niên chê ban bị tục bị ban áp miền à ná thật thơ ấy tục viết tê sập hiệp cầm lắng nơi vườn chăng á hãy tụi bây hãy mơ khơi anh đang chơi với hãy cái đó hãy chỉ cập ha hãy đăng hãy đặt tam bất hãy là bươn mà liên cái lâu mà cập ha nữa như lấy rồi hãy đã lớp pan đây bươn lắm hãy mới đang bươn lại còn ngày như lấy hãy đã trường chân tới anh sẽ đá nó ô hãy từ một cái winner từ chân hãy anh đang thắt cái ô từ một cái pan đây cái bông bươn lại hãy bươn lại nó chân bắn thắt thuyền tăng trăm đang đang khâu cá bớt tê phải đây ở tâm tư nguồn phở vẫn hãy hoàng ngãi ta đây mà ký anh lưng rồi phở nguồn hãy phải trang slide từ đá mê cho slide mình tư nguồn này slide từ phần đây mùi mình tư nguồn này hãy phải trang slide máu khơi mà nước ruột lơ phần đây đúng mà nước có tư nguồn này phụ bật slide tới bắt phần đây bắt mà nước chúng ta rộng vô bài anh ta ô phần đấy có ớt bên tầng nguồn mà nước có ớt tầng nguồn vô lại bên mà nước nóng lược phần đấy nóng lược đông đầy má thường nguồn thưa nhé việc cái đang khâu hả vô lại hãy đang khâu bà canh thật thiệt than chẳng vô lại bà canh than chẳng cứ khâu hả cứ thuyết tầng prám nôm mộc à vô lọt chẳng bán kê mình áo ấy bà thuyết tầng prám nâng xoan là mọt đi áo vô qua rà miếng ta áo thuyết khu kích hai ta thuyền khua nắng mình vừa bị cam tế thuyền khua hai nắng thuyền tầng pram nắng thuyền tầng pram nắng à thuyền khua có bị thuyền bị nhiên này được kia đây à mối thuyền bị nhiên nó cứ mau bị biến mình chết cất hai phao thuyền khua đây mình chết cất hai phao cái hai trăm ta thuyền bị nhiên tê ắt bán thuyền mà nô tê thuyền mà nô cứ thuyền khua đại chết cất hai phao đã về với trời mẹ vậy chẳng bắn cái hai mình nô sanh chết na miền này tha vì nhiên vơi trời mình nô đúng không ạ vơi trời đúng hai bạn được cái thấy vì miền mình nô sanh chết na vậy lẽ việc mình nô sanh chết na nó vì bằng cấp nữ cả kịch mình nô mình kịch cứ vì nhiên prathvi khu hai vậy lẽ kịch hai pha lai
Nhưng chẳng bán vì nhiên bất bình dưới đó, tôi bây sát xuống có không biết mà nó sang chết tình hạ đây. Mình khuyên chắc kì đấy. Còn là trên phát bí áo lý phí lắm vay anh. Và hai anh, anh là vô video anh chư nơi sang gặp vui. Chạy trai trai mà nó sang chết tình hạ chứ. Bây giờ chính viên dây thay mạnh. Bông, nóng chỉ vật khi nhóm nhóm xong bông bì dàng. Tì muối nhóm xong bông cùng ô cùng khi nhóm. Tì bí nhóm xong cùng ai bông mẹ ở rộng thăm bông khóc lưu khi nhóm. Tù bây bông xâm lạp khi nhóm á, có bông mình khóc đài. Cứ bông chả lõm tì. Thằng ai nà muối á, để bông đang thăm bông chả lõm á, bông chư chấp nè. Bông dô thật bông khóc lưu khi nhóm. Đâu chứ nè, khi nhóm xong mà hỏi thăm bông cùng miễn ở rộng thăm khóc lưu khi nhóm. Hồi ní, chả ký còn là anh mà phép. Học rụp học ấy phim chạy chạy như phim. Xe à nà kì vay anh phim. Mà nô xanh chết nè. Ất mà nô đi. À sao vẹn cầm lắng thiết đất phật gọt rồi. Rồi biết chạy chạy kì. Bạn anh nghe. Dù lấy. À rõm anh tì. Sạt xua mà cha ta thẻ tì. Chị bay cái chân cho nó rút cho phê đài. Hái bởi khăn phu tiết. À sao vẹn cầm lắng thiết lương cho lươn nè. Bà tu cầm lãng thống vì vợ không mẹ trong mát có phương, khắn có phương, như lấy. Chẳng mát anh ta, anh ăn dây chởn, ăn thêm dây chởn, tại vì cần khăn. Đôi bộ phút khăn, tiêu tốt khăn, mình hiện thấy tiêu tốt khăn. Là tiêu tốt cho nó rút ăn trời. Ăn chẳng đây, ăn thêm dây. Như lấy. Cái ăn dối thay dương hai tay mang ra thêm dây đi. Đã hai thầy dỗ tôi ta vì nhiên vợ trời mẹ hai kết. Hai vì nhiên vợ không mẹ ăn à. Mày kết dỗ. Ất ấy, chẳng Ất dây mong, chúc mong. Xin anh. Lớ bu mà bà đại trạ sở mù bát vinh. Bà đại trạ sở mù bát đầm bông đai kê cứ A và Chia. A và Chia cứ cầm làng thiết nên cầm làng sật. Gọi là cầm làng á. Mẹ thiết đấy ná. Cầm làng thiết hay cầm làng sật. Nơi trong ạ. Nơi thật vơn trong ạ. Dù lấy. Bên đời xa, dưỡng mới vừa lại tới vì anh đang ở nông vừa lời. Phải đại lương và họ sẽ đại đại đấy, anh đang tới. Anh đang phải đây vừa lời. Vô lấy, chẳng mang trời ca kích bằng dù. Hồi đầu nẹ bằng chia xác, khi thật kỳ tốt là bị sao, thì nẹ bằng chia xác kỳ bị sao. Kỳ bị sao tâm phần hết. Kỳ bị phát xa ná, kỳ bị sao tâm cái nè. Sao ta thuyết khóa nè. Bị sao bán lúc ra ta thuyết khua nè, dù thua sẵn. Bạn thuyền khua nâng thua chìa bật thiên, khu nông ca bị sao? Dù lấy? Đó bê ạ. À, bật thiên khi mía. Vì khóa hay nâng. Vì chăm bàn đi, ai chân ngay tới. Ấy, cọt vô tôi mong. Dù lấy? À, nâng khâu hài. Chẳng bàn phụ thập bạc đi giặt sẵn, dù thua sẵn, bàn bạc đi bạc khởi bàn. Sẽ là vi bác sẵn lấy, sắc tập phụ ở rộng. Dù thua ấy. Sắp ta tới không ảnh rộng anh đúng không? Trong bàn sốc cực phiếp, trong bàn ấy dạ rộng ớ. Ất dô thò tì, Vipassana mình bàn tì, Ất thuyền khu. Ất thuyền khu thư bà thiên, thư bà thiên thêm. Thêm viên ông mình kia bà mùi nè. À bà thuyền khu thư bà thiên. À thuyền tăng phám thư châm nọ. Ôi à mê nó. À lấy à mê nóng vi Ất dô thò nóng vi ai cực phiếp. Tám à thuyền tăng phám, à thuyền tăng phám đắc mục. Vô lấy. À lấy A vị chia cứ cầm lăng xót hay nâng cầm lăng thiệt. Kết bí sạp hiếp cầm lăng á. Cùng kết bí bịa rồi bà anh vậy tha. Nâng cầm lăng xót hay cầm lăng thiệt á. Vì khá gì sang khá. Cùng kết một chân. Hãy xuống tờ rô sạp hiếp cầm lăng thiệt á. Vì bà tự cảm khí dàng mạch ấy nó. Hãy dối bí cầm lăng á. Cả là bà vợ máu sổ phán đấy á. Vì vợ máu ô anh nâng cầm lăng thiệt. Vì bà tự cảm sự mùi cầm lăng thiết như vậy, vì cá chết đông mía đông bơ chỉ dân tư, báo protein tam thô mà chết, cứ tham việc bớt máu, cứ tham việc bớt tại cầm lăng thiết đại sự riêng kia, bài này, vô lấy, vi ớt, vô lăng mà lớp hành đấy, đó vô mà lớp hành đấy hay vô cầm lăng thiết máu át thống át miên tâm rỡ, đó át miên tâm rỡ cầm lăng thiết nó vô, thời vô cầm lăng xuất mà này, vô lấy bị tiên cho bình, đó bị lạc hồ đang tiên cho bình. Thật lịch lộn nâng cứ thật tiên nâng ốc. Mà đoan tầng ốc vù. Chô phần đấy bên tầng ốc. Lương ấy đạch ở linh. Chứ lấy. Tù sạp tù ấy đạch ở linh. Hãy ta mình dốt bị cầm lắng. Thả anh chua tiệt. Anh dây dân ạ. Không vì sao thật lại phân nùng.
làng phnom là bò vô ấy bởi làng phnom phnom ở rà là khu chừng kê phnom kê lên khu ấy bởi năng anh mình phlư đi anh squa lại cái anh khu cái anh tiếp ô bởi hạt ấy bàn anh nơi ta hai máu xìm riêp dù lẽ là anh hai tiết á anh thang game chết chọp ai hai việc phải chọp á tu ăn chất lo chất khó ấy cứ thơ phải chọp tăng ọ chiếm ta phù thầm rây nè lê bún mốc á dù lẽ ta tu sắp đát ta ta phương đát hãy kết ra xa máy á dù lẽ tu ai chất lo bàn chiền ta tu ai chất lo chụp chung khía khu xa vía à tu ai chất khó kết ra mày dù lẽ ta game nâng kì chọp dạng mày game lô cây á thật xây lo khám miên game nát đây mà nữ xây lo và hai cầm cầm là xây tì lo này áp với chía cứ cầm làng sất hay nâng cầm làng thiệt bước ta cầm làng sất nâng cầm làng thiệt nâng ngô mai ca sang khả pro tê cảm cầm làng thiệt với pro tê cảm cho mũi cầm làng thiệt đôi khi cầm làng thiệt lương cho mũi tức cho mũi nâng cầm làng thiệt đây chẳng đó pro tê cảm khi pra rồi dạ bê dù chạp ấy ấy chẳng tới việc khai ta chỉ đông bình việc khai ta chỉ đông miệt đông ấy chẳng á là gì bệnh cả bệnh ấy chẳng tới hay cầm làng sốt nâng cứ thác prai tới chia vị nhiên a vị chia pa chỉ giả sang khà ra sang khà ra pa chỉ giả vị nhiên nàng nè vị nhiên tâm mẹ nè tâm miên nè như lấy vị nhiên cứ dương à chẳng vị nhiên nâng cứ chia cầm lăng sót tới nè cùng tha cầm lăng sót hai phước cái thứ cầm lăng vì bên là mất chứ không sập hiệp nông cứ cầm lăng ở toàn prai mà chỉ lục cái gì thiệt nữa nơi ta chia trong hãy lo bên giới thời kết đoan nông à như lấy phải là rộng khó, phải là rộng trái ấy được kết ảnh không ạ? Tại ớt kết ảnh không tế? Cứ sát ớt thuyền mà nâu tế, khâm viết ra nhẹ miên bọn mà rẻ nhớ sát miên sát, cứ sát miên thuyền mà nâu. Như lấy, miên thuyền mà nâu hai, vì nhiên xăm và dốt tiền. Vừa trời mẹ tiền, bán ai dốt bàn. Nhẹ miên bọn mà rẻ nhớ ta nhẹ miên sát. Hãy khinh phụ ẩn lý phí ấy, khâu kê ấy. Khâu kê không dùng cung mà nữ ấy. Cái thác phụ ẩn lý phí nó phụ ẩn sát. Phụ thầm mơ vì tê sàm toàn đấy cho lôi hay anh tê sàm vô hay anh đào hay anh cho lôi sạp thoa cát bình nha mình sạp thoa bàn bòn nè á bây giờ bây giờ sang khá ra sang khá bây giờ bây giờ sang khá bây giờ vì nhiên nàng vì nhiên nắp bây giờ niêm mà rụp niêm hãy kết mơ mánh vì nhiên con tốc tí bay vì nhiên con tốc tí muối cứ á vị chìa, con tốc tí bí cứ sáng khá ra, con tốc tí bấy cứ vi nhiên, con tốc tí buôn cứ niêm mà rụp bắt vi nhiên à. Hành kết phong à. Vi nhiên bắt à, chanh niêm mà rụp mà. A vi nhiên nó ấy cứ niêm. Niêm nó cứ vi nhiên này. Rụp cứ ấy, cứ sà bọ. Cầm lăng thiệt nó. Vì pro tự cam thế nào. Vì tới như sà bọ. Phú tới sà bọ nắng, bàn miến sà lá cho tận nạ. Nì, hào ông phân này, hào ông chìa. Cô ta miến sản lai cho nặng hai bàn miến pha xạ cả bạc tục tàn phía. Cô ta miến cả bạc tục tàn phía nặng hai bàn chỉ miến vệ tình nìa. Miến này cả đăng chìa rộng. Vệ tình nìa cứ cả đăng chìa rộng. Cô ta miến vệ tình nìa nặng hai bàn miến tân hà. Nè à tận nâng à. Vệ tình nìa hai tân hà cứ xôn nằm mọt. Ôi tài tô mà nó. Ất trời anh chưa lá. Sạp ấy đi. Miến bàn bà giáo chứ đi. Chứ lấy. Anh nóng sát là át ta dương vi nhiên mình đâu bây giờ nè mưa tới nắng mưa ở đằng kho đằng trời vậy lấy cứ tham mưa nắng phết vi nhiên prà thuyền phết vi nhiên prà thuyền khu cực bị rồi làm bay vô bị ở sập bẹp lại cái nạn nè vậy lấy họ biết át ta ô anh chưa kết mình hướng anh không chẳng à rom viên nắng à rom sát là rom át ta vậy lấy tích mình qua rom át ta thì rồi à rom anh nói chuyện à kiếm squat phong như lấy hai mươi lận ta miên tròn nà muối đại bà phật pháp ha cầm lắng nắng á ban khai chỉ thiệt hại là hồ đá đá nè à sang khà ra sang khà bây giờ vi nhiên năng vi nhiên bây giờ niệm mà rupa ang sơ bộ ấy niệm mà rupa ang sơ la cho tận á hơi nhập hào nghe ở toàn miên say khai chỉ cầm lắng bị cầm lắng khai chỉ thiệt phong sơ la cho tận á phá xạ bê tình yêu tân ha ai ai hay ngồi ngay ta ủa anh đi thưa tam tân ha tân ấy
Anh khơi slide ấy, bây giờ mà slide ấy. Slide tê, slide mình thường ngôn này. Thật lẽ phù mà mình thường ngôn này, cái bật slide tới. Chắc mình nữ lơ lơ phán đấy, tăng mình nữ, đăng phán đấy, ọt tùm ngôn đôi khi. Như ở Hoàng Ngãi này, ọt tùm ngôn tê, bây giờ hãy đăng tam thuyê cài tê, hãy đăng tam mình thường ngôn. Cứ chỉ cả đăng nơi thuyê cài tê. Hãy kết ở dưới tha, sắp thiếp cầm láng, mình ai khai mình chỉ thiệt tê. Vì khai mà chẳng mấy. มักกะโลมัดมันอาจคลายจิตมักกะโลกรามมันเด้กําลังมันอาจปรามันสิเทียดบ้านเด้จ้อบ่อัญเคยเทียดบ่อัญเคยเทียดอาพระจังไห้จะล้อมวิญญาณปราทวีพระจังไห้จะล้อมพรุ่งตาวีจะล้อมจังไห้บ้านถ้ากลมเอาวีซ่อนน้ำมัดจะล้อมเกมกิเลนแต่ให้ซ่อนน้ำมัดดังตามที่อาคีถ้าเอาแต่เจ็บคือตัวให้เอาแต่สลัดคือบ้าไปอย่าเลย ai ta chế cứ tô xa tô xa miền tô hay anh nó xoắn nằm mất là hốt biết thá ai ta đăng tam thui tăng pram cứ thá cát lót cát lót cát lót cát lót thiệt ai cầm láng miền cát lót nè sập hiệp cầm láng sập hiệp lẹ cả nạn bao cầm láng mấy cát lót bán một biết thá cát lót sang khan thua nó cứ cát lót à chi khu áp bị thua âm phong hãy biết thá mà เปิ้นน่ะปัญญาเกิดឡើងเมื่อเคยจับบ้าอดดังปัญญาใส่ผองปัญญาคือวิญญาณเบิ่งตรึมเมะคิดนึง hai cái thang những bình yên bạch kết hai pha lấy đấy anh phở tập nơi chứ đằng mòn ai đặt tha ai tha tất linh lô hay hay anh lấy đấy thôi ắt đằng hai ấy bên anh vậy tha tất linh lô á hai bên mình lấy chứ anh prap tha khâu nâng hai trời hay vô lần nâng ọt mai khăm ấy bập bôn hai bị nà kê mai khăm ấy bập bôn anh mai không ai bận buồn anh, cứ mai không ai bận buồn anh nữa, hãy bắt anh, tham mai không ai bận buồn anh ấy, hãy mà su anh để thắp nhà kì, mai không ai bận buồn anh, cứ mai không ai bận buồn anh nữa, việc kết ở chul, việc bỏ sai ở chân, không ngờ rắm, cái châu khai sai pi khâm biết na thắt khâm biết na đâu chụp quan ông soi ngàn đây, khát bị nã, khát khâm biết na lắm, khát nè mơ là ni. Tức khát đấy khám xa nóng. Hãy bà môl cái nạp bán, bà môl cái trôn chân khát bình nà. Bà môl cho tất cái môl là bán chờ sợ, buông được khơi khơi nâng. Khát bình nà. Khát hay nhá. Tất nhiên nóng, phụ hay nóng ấy. Phụ hay nóng. Như lấy. Đôi xóm đang xí, anh khát tăng bình tập bồn. Cả xa viên miền bầy. Mà nè sẽ ca muối. À đông cái tệ muối. ខ្មែរស្រឡាញ់ខ្មែរមួយអញថាខ្សែតបីហ្នឹងណាអត់ចុះរឿងពីណាអត់ចុះរឿងភូតពវុពីណាទេចុះរឿងភូតពវុតែគ្នាឯងហ្នឹងកូនចៅខ្លួនឯងមិនទុកឲ្យវារល្អជាទេប្រឡប់វាឡប់អស់យល់ទេពឹកឡើងមើលកសាន្តខ្លួនឯងហ្នឹងសុបាយចិត្តណាស់សុបាយចិត្តសំស៊ីភូតហ្នឹងហើយប្រឡប់ពីណាហើយប្រឡប់កូនចៅឯងខាតយើងកូនចៅយើងឡប់ខាតពីណាខាតគេ เฮ้ยมันจังจะลอมหาดพอลเวงยะเลยเกมนี้จะเกมวิญญาณดังตรึมื้อปูดังตรึกมเธอกมจอกสานจังปลอบตะคลูนឯងเตยะเลยให้เกยนิยายพี่คําวิสาขวอุ้ยนิยายคําวิสาขวคัดนะคัดเนี่ยมื้อยะเลยให้โยตะปอรมีนอาปอรมีนมันปึดพี่คําวิสามาตกក្នុងกระบาล mà anh xong đăng bị khám vi sao tới cái à bỏ miền lọp nó màu à vô tới ở kia à nè mưa sập làm nó lọp to thế từ hãy mới khát đấy anh ở giờ tê anh chơi mà anh cả sao chơi mà này nó cho ở bỏ miền ở cho tập bỏ miền lọp lọp anh ở hết mình lọp khám vi sao tê chưa lấy ý khát khám vi sao anh chưa khó lắm cho bởi vì cái thát tức cái lại khám vi sao nữa đôi tức bay đôi mình đôi thà nhiều mắt nhầm tha tam kê ta mạch tha nhầm khâu nhầm tha tam kê
ឃើញវាឃើញវាវិញហេតុផលហ្អេអញ្ចឹងມັນពូហើយមានរੂកសត្វណារੂកគឺវិញ្ញាណវាបពយត់មានន័យថាវិញ្ញាណវាវង្វេងយល់ហើយបពយត់ហ្នឹងគឺវិញ្ញាណដែលដឹងជាអារម្មណ៍វង្វេងវិញ្ញាណមានវង្វេងច្រើនម៉ូតទេណាវង្វេងថ្ងៃថ្ងៃវង្វេងថ្ងៃរះណែអញមកនៅសៀមរាបថាអញឃើញថ្ងៃរះមកពីទិសខាងណែប៉ារម្មណ៍អញណោះអញនៅតកែវថ្ងៃរះមកទិសខាងនោះទេមិនរះមកទិសខាងណាទេ ឃើញ ហើយ ឃើញ ហើយ ថា ឃើញ ហើយ បារម្ភ អញ វា ទៅ យល់ ហើយ អញ្ចឹង ហ่ะ វិញ អា នេះ វិញ ហេតុ ផល យល់ ហើយ ហើយ game នេះ ជា game ដែល វិញ្ញាណ អត់ វង្វេង សមាទិដ្ឋិ យល់ ហើយ គិត ហេតុ ផល ដឹង ត្រូវ សមាទិដ្ឋិ ដឹង បរមត្ថ សច្ច យល់ ហើយ ហើយ អា នេះ វង្វេង គឺ ថា ឃើញ តាម ទ្វារ ទាំង 5 ហើយ សន្នមត បង សមតិ សច្ច យល់ហើយហើយមើលឬវានិយាយគណៈបពណាកសាងសាលារៀនមន្ទីរពេទ្យអីហ្នឹងឯងមើលបងប្អូនហ៎មើលមើលសស្អីមើលភ្នែកមិនសមត្ថៈសច្ចៈសំរងស៊ីស្ទុះទៅផ្លែតបងប្អូនគេកសាងប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំវិញឆ្នាំឆ្នាំកសាងច្រើនក្នុងទៀតសមត្ថៈសច្ចៈដូចគ្នាយល់ហើយអាទុគតិភពដូចគ្នាទៅយល់ហើយដល់អញនិយាយថាមើលបងប្អូនមកសួរមើល កសាងអីឲ្យវិជាប្រវត្តិខ្លះតើចៃអំណោយអីឲ្យវិជាប្រវត្តិខ្ញុំបោះឆ្នោតហើយអញថាចៃមកមកញូអញក្តៅប្រទេសហើយទាំងអស់គ្នាមិនសួរអញ្ចឹងយល់ហើយចៃមកញូញូសួរមកអញដាក់ផងខួរឃើញឃើញអាកណិតកាប្រុមហ៎អត់ដែលវង្វេង ក្រន្តកេថាបោះឆ្នោតជូនគណៈបកគណៈបកហ្នឹងក៏ប្រើទៅជូនដែរបោះឆ្នោតជូនគណៈបកប្រជាជនបោះឆ្នោតជូនគណៈបកនេះនោះអញថាអត់មានបោះឆ្នោតជូនទេគណៈបកយើងគឺតម្លាក់ឆ្នោតចូលទៅក្នុងធុងហើយរាប់មើលថាពួកយើងទាំងអស់គ្នាយល់អញ្ចឹងយល់ថាអយុត្តិការបំបីចំណុចហ្នឹងដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាសង្គមហ្នឹងមានប្រមាណអ្នកដែលយល់អញ្ចឹងអត់មានបោះឆ្នោតអស់ឯណាទេបោះឆ្នោតជូនទេ ឯឃើញមិញឃើញអញត្រូវហ៎ថាតាំងពីតាំងពីនោះមកឲ្យឃើញអញអង្គនឹងសកម្មព្រមហ៎មកក្នុងណាក៏ត្រូវដែរយល់ហ៎ហើយបើប៉ុណ្ណឹងឲ្យមើលមិនឃើញទេណាមើលលិចទឹកងាត់ទៅហើយអលីភីខ្លះមកនិយាយលបលបថាអញនឹងប្រែប្រួលនឹងប្រែប្រួលអីអញថា អញថាវាអត់សំខាន់ហែងនាំទៅណេះហើយនាំទៅនោះវិញទេវាសំខាន់ហេតុផលអញបញ្យល់ថាហេតុផលអីបានអញនាំហែងធ្វើនយោបាយហេតុផលអីបានអញឈប់វិញអញបញ្យល់ហេតុផលប៉ុន្តែហែងស្ដាប់មិនបានឲ្យតែខាតហែងអញខុសហ្មងសមតិសច្ចៈយល់ទេទូមនស់ខុសហ្មងយល់ទេ អញថាធ្វើនយោបាយអាមេទៀតបើប្រជាពលរដ្ឋមិនដឹងខុសមិនដឹងត្រូវផងយើងខំប្រឹងចង់ងាប់តស៊ូដើម្បីគាត់ហើយគាត់គិតទៅពីថាយើងចេះយើងចុះគាត់គ្មានខ្វល់អីជាមួយយើងផងយើងតស៊ូសម្រាប់គាត់យាមធំឆ្នោតចង់ងាប់ចង់រស់គាត់ឃើញលោកថតយើងអាពួកអត់នឹងភ្លឺងាប់ស្លាប់ទៅអញ្ចឹងអញ្ចឹងអីហើយមើលមើល ជាការងារដែលអត់តម្លៃកូនធ្វើមិនកើតអញគិតពីហែងទេអញគិតពីសក់ទុកកូនរបស់អញទេឃើញលោះហែងងាប់ណែអញប្រាប់ហ៎ឃើញមួយយ៉ាងទៀតណែអានឹងមួយហែផលណែមួយយ៉ាងទៀតជានិយមអញដឹងថានឹងជាហ្គេមទេអវៈនោះគឺវៈអកនិតកៈព្រំចោះមកនាំប្រជាពលរដ្ឋធ្វើនយោបាយដើម្បីរែងយកសត្វណាដែលមានទ្វារខួរ ចេះជួយប្រជាពលរដ្ឋចេះជួយអេអត់យល់ហើយដល់ឥឡូវអញយល់ពីនិយមហើយដល់ពេលអញ្ចឹងអញមិនឈប់ធ្វើហេតុផលអញប្រយល់ស្ដាប់មិនបានងំគេធ្វើនយោបាយឥឡូវងំគេខុសវិញកាលពីមុនណាថាអ្នកអត់ធ្វើនយោបាយមានរស័តទេឥឡូវខ្លួនឯងអត់ធ្វើនយោបាយហើយអញប្រាប់ថាអញថាអញចង់មែនហើយប៉ុន្តែហេតុផលអីបានអញថាអញ្ចឹង ហេតុផលឥឡូវនេះអញឈប់ថាអញ្ចឹងព្រោះរឿងអី ហេតុផល យើងជាវិញ្ញាណ
cứ vì nhiên ta kết hai phó bằng vì nhiên đăng. Mình vì nhiên khơi nhiên đăng tê. Vì nhiên bà thuyết này khơi nhắn đâm bây giờ vì vô màu kết tá. Đó kết vô bằng đăng. Vô lấy. Nẹ na liên game trời game chẳng. Cứ tha đăng trời cái hai xa mà ta thấy. Cuộc nâng ta lư, ta tam anh ta lư. Áo ca lịch đất nâng cứ tha rút cuộc nâng. Vô lấy. Hãy chạm mơ lạ. Tỏ. Ủa, chuyện khăn à.